Ebien, taler la, depi kelke zane deza, nou pe temwagn sa bann evennman la. Nou rapel Mon Gout, enn kolezien ti nwaye dan Lenor, dan le vilaz de Mon Gout. Lezevennman di 31 mars 2013, ankor fre dan nou memwar, le 11 viktim a Port-Louis, Caudan, Port-Louis. Mintnan, dimans dernie. Premie zafer ki nou bizin dir, dorenavan, nous ne pouvons plus plaider la surprise ou l'ignorance. Mintnan, avek tou seki finn arive depi se kelke zane, nou nepli kapav pled lasirpriz, ki nou finn pri par sirpriz, oubien ki nou pa ti kone, ou lignorans. E mo rapel zot ki apre sa bann tris evennman la, finn ena bann rapor finn fer. Le rapor di ziz Loma, lex-ziz Loma, apre le tris evennman de Mon Gout, kot li ti finn fer enn pake propozision. Apre le 31 mars de 2013, finn ena enn Commission of Inquiry ki finn fer, kot enn mazistra finn nome pou fer enn rapor, li finn fer enn rapor lor seki finn arive Caudan, avek boukou de kritik e de propozision. Alor, azordi, ki est à blâmer si les choses et les événements inn pran sa tournir la? Si dimans finn ariv seki finn arive, otan d'endroits touchés, a Port-Louis, kouma mo fek dir taler la, e dan divers lokalite, Baie du Tombeau, Riche Terre, Terre Rouge, Petite Rivière, Canal Dayot, Sainte-Croix, Lekol Lalis la, Caudan, Vallée des Prêtres. 1 er 30 de pli, nou finn trouv bann zimaz de kouma sa bann lokalite la finn inonde, finn sibmerze, loto pe anpann ant de miray, bann zimaz ki vinn ankor pou res dan nou memwar kelke lontan.